Father, Lieber himmlischer Vater, we thank you for this new day of life wir danken dir für diesen neuen Tag des Lebens and for the opportunity to come closer to you. und für die Möglichkeit, jetzt noch näher zu dir zu kommen. Lord, please forgive us our sins. Herr, bitte vergib uns unsere Sünden. We are dependent upon your mercy and your grace. Wir sind abhängig von deiner Barmherzigkeit und von deiner Gnade. Please pour out the Holy Spirit now. Bitte gieße jetzt deinen Heiligen Geist aus Open our understanding to receive your word. und öffne unser Verständnis, um dein Wort zu empfangen. And please remove all idols and false doctrines from our thoughts. Und bitte beseitige alle Götzen und falschen Lehren aus unseren Gedanken. And please give us the revelation of Christ Jesus. Und bitte gib uns eine Offenbarung von Jesus Christus. Please bless my brother Mark and my brother Lawrence. Bitte segne meinen Bruder Mark und meinen Bruder Lorenz. And please put your words in their mouth. Und bitte lege deine Worte in ihre Münder. Please also bless all of our brothers and sisters who are watching via live stream or the recording. Bitte segne auch all meine Geschwister, die über den Livestream zuschauen oder dann über die Aufzeichnung. And we thank you for hearing and answering our prayer in Jesus' Und wir name. danken dir, dass du unser Gebet hörst und auch beantwortest in Jesu Namen. Amen. Amen. Okay, good morning, everybody. Morgen alle zusammen. Okay, now yesterday we were looking at Revelation 12, Gestern haben wir uns Offenbarung 12 angeschaut. and after that I went back and was really looking at it. Und dann habe ich danach bin ich nochmal zurückgegangen, mir das nochmal angeschaut. So I'm pretty sure that I understand it at least. I'm pretty sure I understand it correctly. Also ich bin ziemlich sicher, dass ich es jetzt richtig verstehe. Okay, so we're going to put those things in place. So hopefully this will be it will lead us to understand it better today at Also least. ich werde die Dinge jetzt an den Platz setzen und ich hoffe, dass es uns hilft, das heute dann besser zu verstehen. Now, the everlasting gospel is the three angels' messages, right? Und das ewige Evangelium ist die dreifache Engelsbotschaft, Which richtig? is the seven thunders. Was die 7 Donner ist. And the structure of the seven thunders gives us 2 times of trouble with a time of peace in the middle. Und die Struktur des ewigen Evangeliums gibt uns 2 Zeiten der Trübsal mit einer Zeit des Friedens in der Mitte. And we know that the time of trouble and the time of peace can both be symbolized by this 1260 wilderness. Und wir wissen, dass sowohl die Zeit der Trübsal als auch die Zeit des Friedens beide durch diese 1260 Wüstenerfahrung dargestellt werden können. So, I think it's very purposeful that in Revelation 12 that it has this wilderness twice, and I think it's trying to illustrate both these aspects of this, both the peace and the trouble. Und ich glaube, das hat also einen Sinn und Zweck, dass diese 1260 da zweimal in Offenbarung 12 erwähnt wird, und ich denke, Gott möchte uns beide Aspekte der 1260 in diesem Kapitel zeigen, also einmal die Zeit des Friedens und die Zeit der Wüste. So in order for us to have a correct understanding of the book of Revelation, we have to have all these things in place so that they make sense. Also um das Buch Offenbarung richtig zu verstehen, müssen wir all diese Dinge zuvor am Platz gesetzt haben, damit es auch wirklich Sinn ergibt. So if we want to understand this down here, we have to first understand the bigger fractals. Also wenn wir unser Fraktal hier unten verstehen möchten, dann müssen wir natürlich erstmal hier oben das größere Fraktal verstehen. Okay, so yesterday when we looked at this, it's clearly to see that it's divided into 2 parts, Revelation 12. Und gestern, als wir uns das angeschaut haben, da konnte man klar sehen, dass Offenbarung 12 in 2 Teile aufgeteilt worden ist. Okay, verses 1 to 6, and then you can see that it repeats from verse 7 forward. Nämlich die Vers 1 bis 6, und dann konnte man sehen, dass es von Vers 7 vorwärts sich dann nochmal wiederholt. Okay, so what I want to do is I want to take verses 1 to 6 and I want to parallel them with verses 1 to 7, and then you'll see a clear structure. Verses 1 to 6. You said 1 to 7. Parallel with 1 to 7. With 7 onwards, sorry. Was ich jetzt tun möchte, ist, ich möchte die Verse 1 bis 6 nehmen und sie dann parallel setzen mit den Versen von 7 an und bis zum Ende. Okay, and I think this is how we will come to a correct conclusion. Und ich glaube, das ist die Art und Weise, wie wir zu einer richtigen Schlussfolgerung kommen können. Okay, let's begin in verses 1 to 3. Jetzt fangen wir in Offenbarung 12, Vers 1 bis 3 an. It said, "And there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun and the moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars.
and she being with child cried, travailing in birth and pain to be delivered. And there appeared another wonder in heaven, and behold, a great red dragon, having 7 heads and 10 horns and 7 crowns upon his heads. So, in these verses, right, we have 2 wonders, right? In diesen Versen haben wir 2 Wunder. And where are both of these wonders? Und wo sind beide dieser Wunder? Heaven. They're both in heaven, Finden right? beide im Himmel statt. Okay? So, that's important for us to understand, right? Und das ist wichtig, dass wir das verstehen. And they're both an appearance, Und beide sind eine Erscheinung. okay? So, and basically you can get from this that these are these 2 classes at the end of the world. One for the Lord and one for Satan, right? Grundsätzlich kann man daraus entnehmen, dass also diese 2 Klassen hier am Ende der Welt darstellt. Die einen für den Herrn, die anderen für Satan. Okay? So, that's the beginning of the first 6 verses, right? Das ist der Anfang der ersten 6 Verse. When you go to the beginning of the next part, which is verse 7, Wenn wir zum Anfang des nächsten Teiles kommen, dieses Kapitels, das ist ja, fängt ja mit Vers 7 an. right, it says, and there was war where? Heaven. In heaven. Da gab es Right. Krieg wo? Im Himmel. Okay, and then it says, Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought against his angels. So what do we see? So was sehen wir hier in Vers 7. Okay, we see 2 classes, but what are they doing? Das sind 2 Klassen auch, ja, und was tun sie aber? There's a war going on, Da right? gibt es einen Krieg zwischen den beiden. Okay, so what is it that God's people are to understand? Was ist es, was Gottes Volk verstehen soll? What's the great mystery that we are to understand? Was ist das große Geheimnis, was wir verstehen sollen? The war between the 2 classes, between Christ and Satan, Der right? Krieg zwischen den 2 Klassen, zwischen Christus und Satan. So, just turn to Daniel 11, verse 40. Gehen wir jetzt zu Daniel Kapitel 11, Vers 14. Daniel 11, Vers 40. And it says, and at the time of the end shall the king of the south push at him. What's the word push mean? Was bedeutet das Wort stoßen? To war against, right? Krieg zu führen, gegen. So, right here at the time of the end, right? Also genau hier zur Zeit des Endes. Because we know that the 1260, whether it be on the smaller fractal, on the bigger fractal, brings us down to this point, right? Also dass die 1260 hier auf dem kleinen Fraktal oder auf dem größeren Fraktal bringen uns jeweils hier zu dieser Szene. Okay, so the time of trouble leads us down to the time of the end. Die Zeit der Trübsal führt uns zur Zeit des Endes. And this is what we've been coming to try and understand. When this horn of Biden come and made war against Trump, or should we say the Democrats made war against the Republicans, right? Das, was wir ja versuchen zu verstehen, wie hier also Biden gegen Trump kam oder die Demokraten gegen die Republikaner. And it's this war that's been illustrated between Christ and Satan, right? Und das ist dieser Krieg, der dargestellt wird zwischen Christus und Satan. Right? Richtig? So what we see is we see this parallel between verses 1 to 3 and verse 7. It's both illustrating the same, or should I say, they're both showing the same illustration. Also wir sehen also das, was in den Versen 1 bis 3 in Offenbarung 12 und in Vers 7 illustriert wird, ist jeweils dasselbe. So it says, Michael and his angels fought against the dragon. Also wenn wir zurückgehen zu Offenbarung 12, Vers 7, da steht ja, Michael und seine Engel kämpften gegen den Drachen und seine Engel. So the angels, what the angels represent? Was stellen Engel dar? God's people on earth, right? Gottes Volk auf Erden. So God's representatives on earth are fighting against the dragon, which the dragon is Satan ultimately, right? Also Gottes Repräsentanten auf Erden kämpfen hier gegen den Drachen und der Drache ist ja letztendlich dann Satan. And Satan, the dragon in the Bible, is
is a symbol of the civil powers, right? Und der Drache ist dann aber auch ein Symbol für die Staatsmächte. Okay, so anyway, we see this war going on that begins right here between the people that represent God and the people that represent Satan, right? Aber wir können also auf jeden Fall hier sehen, dass dieser Krieg vorwärts geht zwischen denjenigen, die Gott repräsentieren und diejenigen, die Satan repräsentieren. Now, we know that Daniel 11:40 is a war between the false king of the north and the king of the against Satan, right? This king of the south. Also, und wir wissen aber, Daniel Vers 40 spricht von dem Kampf zwischen dem falschen König des Nordens und dem König des Südens, Satan. Now, and the false king of the north, right, are those that claim to follow Christ. Der falsche König des Nordens sind diejenigen, die behaupten, Christus zu folgen. Okay, and this is what we see in the United States. We see a war between those that love God and country, right, and want to stand by biblical principles against those who hate God and everything that He stands for. Das Right? sehen wir gerade in den USA manifestiert. Dieser Kampf zwischen denjenigen, die sagen, dass sie Gott und das Land lieben und die biblischen Prinzipien aufrechthalten möchten. Das ist die eine Gruppe und die kämpft gegen die andere Gruppe, die alles, was irgendwie mit Gott zu tun hat, hasst. Right? So you see those two aspects, Wir right? können also diese beiden Aspekte sehen. Okay, so when we go back to the Revelation 12 and let's go to verse 4. Also wenn wir zurückgehen zu Offenbarung 12, Vers 4. So at the time of the end, we see two classes warring. Zur Zeit des Endes können wir also sehen, wie zwei Klassen hier miteinander Krieg führen. Right. So in verse 4 it says, Vers 4. "And his tail drew the third part of the stars of heaven and did cast them to the earth. And the dragon stood before the woman, which was ready to be delivered, for to devour her child as soon as it was born." So we spent quite a bit of time showing this point yesterday. Where are the stars cast to the earth? Also gestern haben wir ein wenig Zeit damit verbracht, zu zeigen, wo die Sterne auf den Boden geworfen werden. Und wo ist das? No, not different place, Mary. It's always the same place in the structure. In der Struktur ist es immer am selben Punkt. At the midnight cry. And this, Am Mitternachtsruf. so right here, but if you take that, that's here, right? Das ist dann hier in der Darstellung oben, aber wir wissen, wenn wir das Fraktal betrachten, dann wäre das hier zu markieren. So the stars are cast out, marks this falling away taking Die place. Sterne Right? werden hinausgestoßen hier, das markiert dieses Wegfallen. And the falling away takes place when this special temptation is brought right here. Right? Und das ist Wegfallen markiert dann hier, wenn diese besondere Versuchung über uns kommt. Okay, so now let's go to we looked at this yesterday. Go to Revelation 6 and verse 12. Und das haben wir uns gestern auch angeschaut. Gehen wir zur Offenbarung 6, Vers 12. I just want to show you the comparison here. Ich möchte euch einfach nur den Vergleich hier zeigen. It says, "And I beheld when he had opened the sixth seal, and lo, there was a great earthquake, and the sun became black as sackcloth of hair, and the moon became as blood, and the stars of heaven fell unto the earth, even as a fig tree casteth her untimely figs when she is shaken of a mighty wind." So the stars fall here to where? Bis Vers 13. Wohin fallen die Sterne? To the earth, right? Auf die Erde. And this is what we read in verse 4, yes. Das ist, was wir auch in Offenbarung 12, Vers 4 gelesen haben. Because it says the stars, he did cast them to the earth. Denn wir haben Right. gelesen, dass der Drache die Sterne zu Boden warf. Okay, Oder auf die Erde. so, and it marks this great earthquake, which we know is marking the cross, Und right? das markiert dieses große Erdbeben und das wissen wir, markiert auch das Kreuz. Okay, so there's an earthquake, right? Es gibt ein Erdbeben hier. It's an earthquake when Christ dies, and there's an earthquake when Christ is Es resurrected. gibt ein Erdbeben, wenn Christus stirbt und ein Erdbeben, wenn Christus auferweckt wird. Okay, and just
go to Revelation 11 quickly. Gehen wir jetzt schnell noch zur Offenbarung 11. Just confirm that point for you. Wenn wir noch den Punkt bestätigen. Verse 11. Offenbarung 11, Vers 11. Now this is speaking about the two witnesses that get put to death here. Und das spricht ja dann über die zwei Zeugen, die hier zu Tode gebracht worden sind. It says, "And after 3 days and a half, the Spirit of life of God entered into them, and they stood upon their feet, and great fear fell upon them which saw them. And they heard a great voice from heaven, saying unto them, Come up hither. And they ascended up to heaven in a cloud, and their enemies beheld them. And the same hour there was a great earthquake." Bis Vers 13. Right? So you have this earthquake. Also haben wir auch dieses Erdbeben. And an earthquake in the Bible, it's what's been pointed out, is a political upheaval. Und Right? das Erdbeben in der Bibel ist ein politischer Aufstand. Okay, so when this political upheaval comes, it's going to bring a great temptation where it's going to mark where there's a falling away takes place, right? Wenn dieser politische Aufstand oder Aufruhr kommt, dann markiert das auch hier, wo dieses Wegfallen stattfindet. But the 3.5 days is symbolized in this 1260, right? Aber diese 3,5 Tage stellen ja auch diese 1260 dar. Everybody happy where we're going, right? Kann jeder folgen? Okay, so go back to Revelation 12 and now to verse 8. Jetzt gehen wir zurück Right. zu Offenbarung 12 und jetzt zu Vers 8. So we just read verse 4, which is a part of the first half, and then we're going to go to verse 8, which is part of the second half, Also wir right? haben eben gerade Vers 4 gelesen, das war Teil des ersten Teils. Und jetzt lesen wir Vers 8, was Teil des zweiten Teils ist. So in verse 4, the stars are cast down to the earth, Und right? in Vers 4, da werden die Sterne ja zu Erden geworfen. Okay, verse 8. Und jetzt Vers 8. It says, "And prevailed not, neither was their place found any more where? In heaven. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceiveth the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him." So what do we see? Bis Vers 9, was sehen wir hier? Same as what we see in verse 4. Dasselbe, Right? was wir in Vers 4 gesehen haben. They're cast out of heaven to the earth. Right? Wir werden aus dem Himmel zu Erden geworfen. Yes? Oh, okay. Dasselbe, was wir in Vers 4 gesehen haben. So I just want to show that verses 4 and 8, they're marking the same point, which is the beginning of what? The 1260, right? Ich möchte zeigen, dass Vers 4 und Vers 8 denselben Punkt markieren, den Anfang der 1260. Okay, now just before we go on, right, Bevor wir jetzt weitergehen, there's a quote that I've put some quotes in the live stream. If we go to the first one from 7 Bible Commentary, ich habe ein paar Zitate in die Livestream-Gruppe gepostet, also wenn wir da hingehen. Ja, das erste hier vom Bibelkommentar, 7bc. and now Lawrence was dealing with this topic last night about guarding the avenues of your soul, right? Gestern Abend haben wir uns angeschaut, dass wir die Zugänge unserer Seele bewachen sollen. So I don't know if anybody ever saw that Amazing Facts movie about the war in heaven. Ich weiß nicht, ob irgendjemand mal diesen Film geschaut hat von Amazing Facts über den Krieg im Himmel. Now, if there was ever an unbiblical bunch of garbage, it was this movie, right? Das Wort. Also wenn es jemals irgendwie eine unbiblische Zusammenstellung gab über diese Sache, dann war es dieser Film. They had people all dressed up with lightsabers, these red lightsabers and these blue lightsabers, fighting each other in heaven, like the Darth Vader movie, right? Gab es dann diese ganzen Schauspieler, die dann wie Engel verkleidet waren und die hatten dann halt solche Lichtschwerter gehabt. Die einen hatten weiße oder helles Licht und die anderen rotes Licht und es war dann wie beim Krieg der Sterne. Ja, haben sie gegeneinander gekämpft. So the war in heaven, what sort of war was it?
Der Krieg im Himmel, was für eine Art Krieg war das? They were literally fighting each other? Haben sie da buchstäblich miteinander gekämpft? No, I don't think so. Ich glaube nicht. Right? It's very clear to understand that there's no way that people were picking up weapons or throwing rocks at each other or grappling with each other in heaven. It's just nonsense. Also, Right? es ist klar, dass Leute dann nicht irgendwie, was weiß ich, irgendwelche Waffen oder gezückt haben oder Steine gegeneinander geworfen haben oder sonstige Sachen gemacht haben. Okay, let's read this quote. Lass uns das Zitat hier lesen. It says, the influence of mind on mind. So strong a power for good when sanctified is equally strong for evil in the hands of those opposed to God. This power Satan used in his work of instilling evil into the minds of the angels. So, what was the war in heaven about? Also worum ging es beim Krieg im Himmel? It was mind against mind, right? Das war Verstand gegen Verstand. And he made it appear that he was seeking the good of the universe. As the anointed cherub, Lucifer had been highly exalted. He was greatly loved by the heavenly beings, and his influence over them was strong. Many of them listened to his suggestions and believed his words. And there was war in heaven. So what's the war about? Also worum geht es hier bei diesem Krieg? It was a war over words, right? Es war ein Krieg über Worte. There was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels, and prevailed not, neither was their place found any more in heaven. Right? Now, Erster Absatz. when the tempter comes right here, and it's illustrated in the book of Desire of Ages, or illustrated in Matthew chapter 4 or in Luke chapter 4, what is illustrated? Wenn der Versucher hier kommt in Matthäus 4 oder wenn wir auch zum Beispiel Matthäus 24 anschauen, was wird dort illustriert? Yeah, when Satan came to Christ, he was trying to insinuate things into his mind, Das right? war ein Krieg der Worte. Als Satan nämlich zu Christus kam, hat Satan so verschiedene Worte seinem Verstand vorgeschlagen. And of course, Christ picked up rocks and threw them at Satan, right? Und Christus hat dann natürlich Steine genommen und hat sie gegen Satan geworfen, richtig? No, he said, it is written, Nein, er right? hat gesagt, es steht geschrieben. Therefore, the sword that Christ used was the word of God, right? Deswegen das Schwert, was Christus benutzt hat, das war das Wort Gottes. Satan was trying to deceive him with his insinuations in his mind, and Christ was rebuking him with a "Thus saith the Lord." Also Right. Satan hat versucht, ihn durch seine Vorschläge zu verführen und Christus hat ihn letztendlich durch das Wort getadelt. So where was the war in heaven? Wo war also der Krieg im Himmel? No, on the line. Auf der Linie. At the midnight cry, right? Mitternachts. It's when the tempter comes, right? It's this final Das ist, wenn der Versucher kommt. Das ist, war, right? das ist der finale Krieg. So, and this is what it's marking here. It says, there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon. The dragon fought against his angels and prevailed not. Neither was their place found any more in heaven. Cast out of heaven, Satan set up his kingdom in this world. And ever since he has been untiringly striving to seduce human beings from their allegiance to God. He uses the same power that he used in heaven. The influence of mind on mind, right? Men become tempters. Who becomes tempters? Wer wird ein Versucher? Right, so it's talking Der about, Mensch. right here, the temptation, the time of temptation is when men will come to tempt you by false theories and influences, right? Also hier wird also der Mensch, Menschen zu dir kommen, um dich mit falschen Theorien und Einflüssen zu versuchen. Okay, so the two classes that are being illustrated in heaven in the past is illustrating something for us at the end of the world. Zwei Klassen, die hier am Anfang im Himmel illustriert waren, ist auch etwas, was ja hier am Ende der Welt So dadurch vorausgeschattet wird. in the line of seven thunders, you have false prophets at the beginning and you have false prophets here, right? Und in der Linie 7 Donner haben wir falsche Propheten am Anfang markiert und falsche Propheten
Und dieser Wegmarke hier markiert. 2 times that there's warring taking place, right? Zweimal findet dieser Krieg statt. Okay. Shaking of the earth, shaking of the heavens and the earth, right? Erschütterung der Erde, Erschütterung des Himmels und der Erde. Okay. So, and just go to Matthew chapter 4 and verse 3. We looked at this also yesterday. Gehen wir zu Matthäus Kapitel 24 oder 4 and verse Matthäus 4, Vers 3. Das haben wir uns gestern auch angeschaut. It says, and when the tempter came to him, he said, if thou be the Son of God, command that these stones be made bread. Right? So this is marking this point right here. Right? Das markiert genau diesen Punkt hier. So when they get cast out of heaven, he comes down, it says, he does the very same thing as he did in heaven. Right? Wenn er hier hinausgestoßen wird, dann sagt es ja in dem Zitat, dass er dann genau dasselbe Werk tut, was er dann im Himmel getan hat. Okay, next quote from Desire of Ages. Nächstes Zitat aus dem Leben Jesu. Just to confirm this point that we were looking at last night about the sanctuary, guarding the avenues of our soul. Es steht hier einfach der Punkt, den wir gestern Abend angeschaut haben, über das Heiligtum, wie wir die Zugänge unserer Seele bewachen müssen. It says, Jesus met Satan with the words of Scripture. It is written, he said, in every temptation, the weapon of his warfare was the word of God. Satan demanded of Christ a miracle as a sign of his divinity. But that which is greater than all miracles, a firm reliance upon a thus saith the Lord, was a sign that could not be controverted. So long as Christ held to this position, the tempter could gain no advantage. It was in the time of greatest weakness that Christ was assailed by the fiercest temptations. Thus Satan thought to prevail. By this policy he had gained the victory over men. When strength failed and the willpower weakened and faith ceased to repose in God, then those who had stood long and valiantly for the right were overcome. So Satan comes to us when we're at our greatest peril, right? Satan kommt zu uns, wenn wir am meisten gefährdet sind. Where's the greatest peril that we have to face? Was ist die größte Gefährdung, der wir begegnen müssen? What you say? Okay, yeah, but okay, but that's what we're talking about before we are delivered. Wir sprechen jetzt, bevor wir befreit werden. I mean, he's not wrong what he's saying, and I'll come to that point in a minute. But it's at the midnight cry, where you come face to face with death, right? Also Phil hat gesagt, in den 7 letzten Plagen, aber da kommen wir gleich drauf zu sprechen. Aber die richtige Antwort ist der Mitternachtsruf. Right, But mit dem Tod ins Angesicht. We know that the midnight cry is marking the 7 plagues, right? Aber wir wissen auch, der Mitternachtsruf markiert ja auch im Typus die 7 letzten You Plagen. have the first 3 plagues followed by the last 7, right? Hier haben wir die ersten 3 Plagen gefolgt von den 7 letzten. So he's not wrong in saying that, because this would be the shaking of the heavens and the earth is marking the 7 last plagues, right? Die Erschütterung des Himmels und der Erde markiert ja auch hier die 7 letzten Plagen. So when you pass this test and get delivered, it's typifying the deliverance, because we know that this is the 7th plague where you get delivered, right? Wenn du den Test bestehst, dann markiert es ja die Befreiung, denn das ist die 7. Plage, wo du dann befreit wirst. Right? Richtig? Yes. Okay. Ja oder nein? Okay. Okay, so okay, it says Moses was wearied with the 40 years wandering of Israel, when for the moment his faith let go its hold upon infinite power. He failed just upon the borders of the promised land. So with Elijah, who had stood undaunted before King Ahab, who had faced the whole nation of Israel, with the 450 prophets of Baal at their head, after that terrible day upon Carmel, when the false prophets had been slain,
And the people had declared their allegiance to God. Elijah fled for his life before the threats of an idolatrous Jezebel. So when is he fleeing? Wann flieht Elia? At the death decree, right? Beim Todesdekret. Thus Satan has taken advantage of the weakness of humanity, and he will still work in the same way. Whenever one is encompassed with clouds, perplexed by circumstances, or afflicted by poverty or distress, Satan is at hand to tempt and destroy. And it's at these points when our mind is worrying about all these things that he comes to us and gets us to doubt on a plain thus saith the Lord. Das Right? ist in diesen Zeitpunkten, wenn unser Verstand irgendwo auf irgendwas anderes gerichtet ist, dass er dann letztendlich he comes to do it. To get us to doubt or thus saith the Lord. Er kommt dann, um uns letztendlich dann das Wort Gottes anzuzweifeln. Okay, he attacks our weak points of character. He seeks to shake our confidence in God, who suffers such a condition of things to exist. We are tempted to distrust God, to question his love. Often the tempter comes to us as he came to Christ, arraying before us our weakness and infirmities. He hopes to discourage the soul and to break the hold upon God. This is what is illustrated with the story of Joshua, right? Und das ist, was auch in der Geschichte von Josua, dem Hohepriester, illustriert ist. Okay. Then he is sure of his prey. If we would meet him as Jesus did, we should escape many a defeat. By parleying with the enemy, we give him an advantage. Okay? So just emphasizing that point from what we looked at last night and marking that this war, when Satan comes down with the stars, is a war mind against mind. Right? Also nochmal bekräftigen wir das, was wir auch gestern Abend angeschaut haben. Dass wenn Satan hier runterkommt, dann wird es ein Krieg sein zwischen Verstand und Verstand. Okay, now go back to Revelation chapter 12. Jetzt gehen wir zurück zur Offenbarung 12. To the first part, to verse 5. Zu dem ersten Teil, und zwar Vers 5. So the first three verses are talking about the two classes here. Die ersten 3 Verse sprachen über die 2 Klassen hier. Verse 4 marks the falling away, Vers 4 markiert das Wegfallen. and they came down just before the birth was to take place, right? Und die fielen herab, kurz bevor die Geburt stattfand. Then we have the birth, right? Und dann haben wir die Geburt. Verse 5. Nämlich in Vers 5. And she brought forth a man-child who was to rule all nations with the rod of iron, right? This was this white horse in Revelation 19. Das right? war auch das weiße Pferd aus Offenbarung 19. It's marking when you have the victory, when you come out of the belly and you're like Jeremiah, you're given the rule over the nations. Das ist, wenn du den Sieg errungen hast, aus dem Bauch kommst wie Jeremia und jetzt die Herrschaft über die Nation zugeteilt bekommst. Okay, and then in verse 6, Und jetzt Vers 6. and the woman fled into the wilderness where she had a place prepared of God that they should feed her there 1,260 days. Right? So, the first 6 verses, Die ersten 6 Verse. first to this point, Die sind erstmal hier auf diesen Punkt anzuwenden. then to this point, Das fängt hier an, dann dort, then to the birth, dann zur Geburt. and then it brings you to this Und der 6. Vers bringt dich dann hier zu 1260. wilderness. Right? And this is where Christ, when he was baptized, which is the birth, went immediately into the wilderness. Das ist ja Right? auch, was mit Christus passiert ist, als er dann hier getauft worden ist er danach direkt in die Wüste gegangen. Right? Stimmt's? Okay, so let's go back now to Revelation 12 and go to verse 10. Lass uns jetzt zurückgehen zur Offenbarung 12, jetzt zum zweiten Teil, zu Vers 10. So, from verses 7 to 9, Verse 7 bis 9. okay, it first of all shows you these two classes, and then it brings you to this point where he's cast down to earth, right? Das zeigt uns erstmal diese 2 Klassen, wie sie Krieg führen, und dann Vers 9, wo er auf die Erde geworfen wird. Okay, verse 10. Vers 10. And I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and strength, and the kingdom of our God and the power of his Christ, for the accuser of our brethren is cast down. Right, it's bringing you right here, right? Das dann hierhin. Which accused them before God day and night. And they overcame him by the blood of the Lamb and the word of their testimony, and they loved not their lives unto death. So it's marking a point here where people
make a decision for life or death, right? Es markiert hier einen Punkt, wo Leute jetzt eine Entscheidung treffen bezüglich Leben und Tod. Okay, now let me show you this, right? Go to Matthew chapter 12. Lass mich das euch zeigen. Gehen wir zu Matthäus 12, Verse 40. Matthäus 12, Vers 40. It says, "For as Jonas was 3 days and 3 nights in the whale's belly, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth." Right? So the 3 days in the belly is this trial, this temptation, right? Also die 3 Tage im Bauch ist diese Prüfung, es ist diese Versuchung. And at the end, when you come out of the belly, it's marking the birth, Wenn right? du am Ende aus dem Bauch kommst, dann markiert das ja hier die Geburt. This is when we just looked at this birth that took place. Das ist Right? ja die Geburt, die wir in Offenbarung 12 uns gerade angeschaut haben. But the 3 days that it's parallel to is the death, the rest, and the resurrection, right? Die 3 Tage, mit denen Christus jetzt diesen Bauch hier parallel setzt, ist der Tod, die Ruhe im Grab und die Auferweckung. So on the Day of Atonement, what's the first thing that takes place? Am Versöhnungstag, was ist das allererste, was dort stattfindet? Yes, but the casting of lots, right? Das Loswerfen. So the casting of lots is a decision-making process, right? Das Loswerfen ist letztendlich ein Entscheidungsprozess da. It's a war on minds, right? Es ist ein Krieg der Verständer. You've got to choose. One chooses to go to the cross. They love not their lives unto death. And the other one chooses to deny Christ and refuses to go to the cross. Die einen, die wählen, ans Kreuz zu gehen, sie leben ihr Leben nicht bis in den Tod. Und die anderen, die werden das Kreuz verleugnen. Okay, so it marks that they die right there, right? Es markiert, dass sie hier sterben. Because they have to have blood in order to go in and cleanse the sanctuary. Also sie müssen ja Blut haben, um ins Heiligtum zu gehen und es zu reinigen. And parallel to that is John chapter 2, Parallele dazu ist Johannes Kapitel 2, verse 19. Johannes 2, Vers 19. And Jesus answered and said unto them, "Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up." So the point is, where is he destroyed? Right here, right? Wo ist der Tempel zerstört? Hier. So it tells us that this is where he was put to death. This is where you make a decision for life or death, right? Das, wo er zu Tode gebracht wurde, da machst du die Entscheidung zwischen Leben und Tod. Christ Object Lessons 412 says, when you come face to face with death, it will be seen if you made the preparation to make that decision right there. Christi Right? Gleichnis 412 sagt, wenn du mit dem Tod ins Angesicht kommst, wird offenbar gemacht werden, ob du die Vorbereitung getroffen hast für diesen Punkt hier. So the 3 days, right, in the belly is the 3 days where he's rebuilding the temple after the death, right? Die 3 Tage, die er im Grab ist, ist auch die 3 Tage, die er den Tempel wieder aufbaut nach seinem Tod. Okay, now go back to Revelation 12, right? Zurück zu Offenbarung 12. Therefore rejoice ye heavens. Now, I just want to take that point, I just remind you of something. Go to 1 Peter chapter 4. Ja, ich möchte euch noch an etwas erinnern. Gehen wir zu But it's just in relation to that what I just read. 1. Petrus Kapitel 4. Wir haben den Anfang von Vers 12 gelesen. And go to Die verse Himmel sich 12. freuen soll. 1. Petrus 4, Vers 12. So it's telling us right here, and we'll just, okay, we'll come back to that in a minute. It says, verse 12, it says, "Beloved, think it not strange concerning the fiery trial which is to try you, as though some strange thing happened unto you. But what? Rejoice, right? Inasmuch as ye are partakers of Christ's sufferings, that when his glory shall be revealed, ye may be glad also with exceeding joy," right? So, Vers 13. when this point comes and the fiery trial comes, you're to rejoice, right?
diese Folge Prüfung kommt, dann sollst du dich freuen. So, go back to Revelation 12. Gehen wir zurück zur Offenbarung 12, Vers 12. Therefore rejoice, ye heavens, and ye that dwell in them. Woe to the inhabitants of the earth and of the sea, for the devil is come down unto you, having great wrath, because he knoweth he hath but a short time. So now, Fyodor, what's his great wrath? Also was ist sein großer Zorn hier in Vers 12? The 7 last plagues, Die right? letzten Plagen, Which is marked right in here. was dann hier drin markiert ist. Because we know that this test here is prefiguring the test of the 7 last plagues, Wir right? wissen, dass dieser Test den Test der 7 letzten Plagen vorausschattet. Verse 13. Vers 13. And when the dragon saw that he was cast unto the earth, he persecuted the woman which brought forth the man-child, and to the woman were given 2 wings of a great eagle, that she might fly into the wilderness, into a place where she's nourished for a time, times, and half a time. So, just want you to see that when he's cast down here, and it's 2 different histories that are just bringing together that you flee into the wilderness here, and it's showing you this time the time of persecution. Das sind 2 verschiedene, oder das sind die beiden Geschichten hier, die wir zusammenbringen müssen. Und es zeigt uns, dass diese 1260 eine Zeit der Verfolgung ist. Because it specifically says it in verse 13, when the dragon saw that he was cast into the earth, he persecuted the woman which brought forth the man-child. Es sagt uns in Vers 13, dass wenn der Drache aus dem Himmel geworfen worden ist und das gesehen hat, dass er jetzt auf der Erde ist, dann hat er angefangen, die Frau zu verfolgen. Okay, so you have these 2 illustrations. You've got John being raised up here, Christ being raised up, marking these 2 births. Right? Johannes, der hier aufgerichtet wird, und Christus, der hier da aufgerichtet wird, werden diese 2 Geburten markiert. So we know that in some instance, you've already got the wedding garment on there. You're only going to demonstrate your character. That's why this death decree can be brought upon you right In here. einem Sinne haben wir hier bereits das Hochzeitsgewand an und wir müssen jetzt nur noch diesen Charakter demonstrieren. Deswegen kann das Todesdekret hier gegen dich gebracht werden. Okay, so now go to verse 15. Jetzt gehen wir zu Vers 15. It says, and the serpent cast out of his mouth water. Aber Vers 14. I did. You read? No, I read it. I read it already. That's where she went into the wilderness for times, and half a time. You just mentioned it. You didn't read it. I didn't? Okay, well, let's read it. Verse 14. Lass uns noch Vers 14 lesen. And to the woman were given 2 wings of a great eagle, that she might fly into the wilderness, into a place where she's nourished for a time, times, and half a time from the face of the serpent. Right? So what it does is it takes these 2 times where it marks this wilderness. Also das ist jetzt diese 2 Mal, wo die Wüste in Offenbarung 12 erwähnt wird. This one clearly says it's been persecuted, right? Da sagt Offenbarung 12, dass diese Wüste ist klar mit der Verfolgung verknüpft. And this one says you're being fed, right? Und dieses sagt hier, du wirst ernährt. In history, they were both the same period of time, but prophetically, it wants to show you this, why sometimes the Lord takes the 1260 and shows the time of persecution, sometimes he takes it and shows the time of peace. Also in der Geschichte waren das ja beides mal dieselbe Zeitspanne, diese 1260. Aber hier historisch gesehen möchte Gott uns einmal zeigen, wie 1260 eine Zeit der Verfolgung darstellen kann und einmal eine Zeit des Friedens. Okay, go to Revelation 12, verse 15 now. Gehen wir jetzt auf Offenbarung 12, Vers 15. And the serpent cast out of his mouth water as a flood after the woman, that he might cause her to be carried away of the flood. So let's look at this flood. Lass uns jetzt diese Flut anschauen. Jeremiah 46 and verse 8 Jeremia 46, Vers 8. says, Egypt riseth up like a flood, and his waters are moved like the rivers, and he saith, I will go up and I will cover the earth, I will destroy the city and the inhabitants thereof. And
this is representing the time period of this war between Pharaoh Necho and Nebuchadnezzar. Das war der Krieg zwischen Pharao Necho und Nebukadnezar. Okay, so it's talking about this war between the south against the north. Das war der Krieg zwischen Süd und Nord. So, but Egypt has been likened unto this flood, right? Und Ägypten ist ja mit dieser Flut hier verglichen. Okay, and if you go to verse 8, Wenn wir jetzt zu Vers 8 kommen. it says, shall not the land, sorry, Amos 8 and verse 8, excuse me. Entschuldigung, Amos 8, Vers 8. Amos 8, Vers 8. It says, shall not the land tremble for this, and every one mourn that dwelleth therein, and it shall rise up wholly as a flood, and it shall be cast out and drowned as by the flood of Egypt. Right, so you have two witnesses there that the flood is representing Egypt. Also wir haben zwei Zeugen hier, dass die Flut Ägypten And repräsentiert. Egypt is the dragon. Und Ägypten ist der Drache. And it's the dragon that's casting out water out of his mouth as a flood. Right? Das ist der Drache, der aus seinem Maul Wasser wie eine Flut schleudert. What is the dragon a symbol of? Und wofür steht der Drache symbolisch gesehen? The civil power. Für die Staatsmächte. Right? It's the civil powers that make laws, right? Das sind ja die Staatsmächte, die Gesetze erlassen. So it's talking about laws that come against God's people, the oppressive laws that persecute them. Es spricht also über Gesetze, die gegen Gottes Volk ergehen, also unterdrückende Gesetze, die sie verfolgen. Okay, and if you go to Amos verse 9, 8 and verse 9. Wenn wir jetzt zu Amos 8, Vers 9 gehen. So it says, it shall come to pass in that day, saith the Lord, that I will cause the sun to go down at noon, and I will darken the earth in the clear day. When did that happen in history? Wann ist das historisch gesehen passiert? At the cross, Am Kreuz. right? So clearly this flood of Egypt is talking about this point right here at the cross, right? Die Flut Ägyptens spricht also klar und deutlich hier über das Kreuz hier. And it says, Den I will turn your feasts into mourning and all your songs into lamentation. What are you to do at this point? Was sollst du hier an diesem Punkt machen? Weeping and mourning and lamenting, right? So das Weinen und Klagen und Trauern. And I will bring up sackcloth upon all loins, and baldness upon every head, and I will make it as the mourning of an only son, the end thereof as of a bitter day. Behold, the days come, saith the Lord, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst of water, but of hearing the words of the Lord. And the famine in the land marks which time period? Und die Hungersnot im Land markiert welche Zeit? When did Elijah bring a famine in the land? Wann hat Elia eine Hungersnot übers Land gebracht? The 1260. In der 1260. Right? Okay, verse 12. Vers 12. And they shall wander from sea to sea, and from the north even to the east. They shall run to and fro to seek the word of the Lord, and shall not find it. In that day shall the fair virgins and the young men faint for thirst. What happens at the midnight cry? Vers 12 und 13. Was passiert am Mitternachtsruf? What did I just read? Was What haben wir happens gerade at the gelesen? midnight cry? Was passiert hier im Mitternachtsruf? Virgins. It's talking about the virgins. What do the virgins do at the midnight Was tun cry? die Jungfrauen am Mitternachtsruf? Die Törichten. No, they don't tarry. There's false virgins rise up there and say, give us of your oil. And they go to try and find it, to buy it, and they can't find it. Das Right? sind die törichten Jungfrauen, die aufkommen und sagen, gib uns das Öl. Und sie suchen es, aber sie können es nicht mehr finden. Richtig? Right? That's what these verses are talking about. They wander from sea to sea, from the north even to the east. They shall run to and fro to seek the word of the Lord, and they shall not find it. Das ist ja, Right? was hier in Vers 12 geschrieben steht. Richtig? Okay? Wir suchen das Wort Gottes, sie können es nicht mehr finden. So it's very clear to see that when you take Revelation 12:15, the serpent, the dragon, right, is making laws to persecute God's people, and it's likened unto a water as a flood, Also right? in Offenbarung 12, Vers 15
Es ist also deutlich zu sehen, dass wenn der Drache diese Wasserströme aus seinem Maul hervorgehen lässt, dass es letztendlich diese Gesetze sind, die verfolgen werden. Okay, the book of Revelation is taken from the Old Testament, right? So you Und can das see it's taken from Amos. Offenbarung ist aus dem Alten Testament ja entnommen und unter anderem hier aus Amos also entnommen. Okay, now we come to verse 16. Jetzt kommen wir zurück zur Offenbarung 12 und dann Vers 16. It says, "And the earth helped the woman, and the earth opened her mouth." Right? So, first of all, the dragon opens its mouth, and now the earth is opening its mouth. Right? Vers 16 öffnet die Erde ihren Mund. Also zuvor war es ja der Drache, der den Mund geöffnet hat und jetzt ist es die Erde. Okay, so the dragon opens its mouth for 1260, right? Der Drache öffnet sein Maul für diese 1260. And yet to the end of the 1260, the earth opens its mouth, right? Aber am Ende der 1260, da öffnet jetzt die Erde ihren Mund. Okay, just go to Revelation 13 Gehen wir jetzt zur Offenbarung 13 and verse 11. und Vers 11. Now, the earth beast, the United States, is a type of the whole world, right? It's this conglomerate of countries. Und das Tier aus der Erde, die USA, sie sind ein Typus für die gesamte Welt, denn die USA selbst ist ja ein Zusammenschluss von diesen verschiedenen Ländern. Hence it says, "And I beheld another beast coming up out of the earth," right? 13 Vers 11. When did it come up out of the earth? Wann kam die USA aus der Erde auf? At the end of the 1260. Am Ende der 1260. And he had two horns like a lamb, and he spake as a dragon. So it's marking a whole history. It's marking this where the papacy is forgotten for 70 years, right? Also es markiert hier diese gesamte Geschichte, es markiert, wo das Papsttum in Vergessenheit geraten ist für diese 70 Jahre. For the days of one king, Für die right? Tage eines Königs. So the earth helps the woman, right? Also die Erde hilft hier der Frau. And how does it help the woman? Und wie hilft sie der Frau? By opening its mouth, right? Indem sie ihren Mund öffnet. So you got the dragon opening its mouth. Also hier haben wir jetzt den Drachen, wie er das Maul öffnet. And then you have the earth opening Und hier haben wir dann die Erde, die ihren Mund öffnet. its mouth. Right? So, in order to understand this, just go to the next quote from Great Controversy 442. Und damit wir das besser verstehen, gehen wir zum nächsten Zitat aus dem großen Kampf. So when it opened its mouth, it swallowed up the flood, right? Als die Erde den Mund geöffnet hat, hat sie den Wasserstrom verschlungen. Okay, so it says, "The lamb-like horns and dragon voice of the symbol point to a striking contradiction between the professions and the practice of the nation thus represented. The speaking of the nation is the action of its legislative and judicial authorities." So how did this earth beast speak? Also wie spricht dieses Erdtier hier? Through its legislative and judicial authorities, right? Durch die gesetzgebenden und richterlichen Behörden. It's the Constitution, right? Das ist die Verfassung. So, and the Constitution in place separates church and state and brings a time of peace, Wenn right? die Verfassung an den Platz gesetzt wird, das trennt ja Kirche und Staat und wird eine Zeit des Friedens herbeiführen. Who brought the deadly wound against the papacy? Wer hat die Todeswunde gegen das Papsttum gebracht? France. Frankreich. And France is a type of Und Frankreich ist ein Typus für the United States. die USA. So both France and the United States, same point in time in history, are marking this point where they bring the persecution to an end. Right? Sowohl Frankreich als auch die USA, zum selben Zeitpunkt historisch gesehen, markieren dann hier diesen Punkt, wo sie die Verfolgung dann 1798 zu Ende gebracht haben. Okay, so now go to the next quote.
Jetzt gehen wir hier zum nächsten Zitat. because it's also a nice confirmation. Und das ist auch eine schöne Bestätigung. It's from 11 letters and manuscripts. Das ist aus dem 11. Briefe und Manuskripte. And it's talking about the rebellion of Korah, Dathan and Abiram. Das spricht über die Rebellion von Korah, Dathan und Abiram. Where do we mark in our prophetic structure the rebellion of Korah, Dathan and Abiram? Und wo markieren wir auf unserer prophetischen Struktur die Rebellion von Korah, Dathan und Abiram? It's the Omega apostasy, right? The Mitte, midnight das cry. ist der Omega-Abfall. Das wäre dann vom Prinzip her hier. Okay, it says, I will ask you to read the history for yourselves. These men were guilty of a great sin in the sight of the Lord, and their course was made a lesson of warning to the rest of the congregation. They suffered the penalty of rebellion against God, for the earth opened their mouth and swallowed them up. Right? So the earth opening its mouth is marking the end of the rebellion. Right? Also wenn die Erde jetzt hier den Mund öffnet, markiert es das Ende der Rebellion. Stimmt? Right, we'll see that. These two things that they're just parallel. One internally and the other one externally. Können wir sehen? Das sind zwei Dinge, die parallel zueinander stehen. Das eine ist einfach nur eine interne Illustration, das andere die externe davon. Now, we just read Revelation 13, and it's the whole history, right? It speaks it comes up like a lamb, and then it does what? Right. Und wir haben ja Offenbarung 13 gerade gelesen, in Vers 11, es kommt wie ein Lamm auf, aber spricht dann wie ein Drache. So, and if you just go back to Revelation 12, verse 16, Wenn wir jetzt zurückgehen zu Offenbarung 12, Vers 16 and then verse 17, und dann Vers 17, you have this, it's like Revelation 13, 11. It's this one verse. das ist so ähnlich wie Offenbarung 13, Vers 11, es ist sozusagen dieser eine Vers hier. Because in 16 it says, the earth helped the woman, right? That's the beast coming up out of the earth, right? Vers 16 stand, die Erde half der Frau. Das ist ja 1798, als in der Zeit des Friedens aufkam. So it comes up like a lamb, right? Kommt wie ein Lamm auf. But then it's going to speak like a dragon, Und right? dann wird es wie ein Drache sprechen. Verse 17. Und das ist dann in Vers 17 beschrieben. And the dragon was wroth with the woman and went to do what? Der Drache war zornig mit der Frau und hat dann was getan? Make war, right? Hat Krieg geführt. So the Gegen die war Frau. begins all over again, right? Und dann fängt der Krieg wieder von neuem an. Right, that's what we started off at the beginning here, right? Das ist ja denn, womit wir hier am Anfang angefangen haben mit diesem Krieg. Right? Stimmt's? It's war, peace, war. Krieg, Frieden und wieder Krieg. Right? Everybody Richtig? Kann see jeder that? soweit das sehen? Okay, now, so just let's read this last quote from Lass uns noch 7 das Bible Commentary. letzte Zitat hier lesen aus dem 7. Band der Bibelkommentare. Now, what does this parallel? Und womit steht das jetzt hier parallel? The cross, Mit right? dem Kreuz. Because the big fractal, this is the midnight cry, and the smaller fractal, it's here, right? Im größeren Fraktal wäre das der Mitternachtsruf und im kleineren Fraktal das hier. Okay. So, it says right here, Das sagt uns jetzt hier. those who love and keep the commandments of God are most obnoxious to the synagogue of Satan, and the powers of evil will manifest their hatred toward them to the fullest extent possible. John foresaw the conflict between the remnant church and the power of evil and said, the dragon was wroth with the woman and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and the testimony of Jesus Christ. So what was Satan here? So was war mit Satan hier? It says he was wroth, War zornig, steht hier, richtig? right? So when he got cast down here, what did it say there was? Also dass Satan hier hinuntergestoßen wurde, was sagt es? Wie war er? Oh, it's here, Margaret. It says there was war in heaven, right? War der Krieg im Himmel? No, when he gets cast down right here, there's war in heaven, there's not peace. Also als er hier hinausgestoßen wurde, We never mentioned anything about being cast down and being peace. war Krieg im Himmel. I mean, it's the other way around, right? There was war in heaven, and that's why he was cast out.
Not because he was No, cast no, out. no. You missed the point. It says when he came down to earth, he did exactly the same thing as he did in heaven. Yeah, but I'm just speaking about the verses. You quoted the verses. Yes, but I'm taking the principle. When he gets cast down, he says he does the same. It's a war, mind upon mind, and I went to Desire of Ages. It's a war here, right? Also, hat Krieg im Himmel geführt, ist hinausgestoßen worden, aber wenn runtergeschmissen wird, dann tut er dasselbe Werk, was im Himmel getan hat, das ist der Krieg, der dort stattfindet. It's just taken what happened in heaven and shown when he came to the earth, he did exactly the same thing, right? Also es markiert einfach nur das, was er im Himmel getan hat. Als er dann auf die Erde geworfen worden ist, hatte genau dasselbe Werk We started off with two classes in heaven, but it's talking about something that's taking place on earth, right? Also wir haben damit begonnen, was im Himmel passiert, aber das ist dann auch etwas, was auf Erden vor sich geht. War, right? Krieg. What's cast down here? Was wird hier hinabgestoßen? The stars, right? Die Sterne. It's marking this war that's taking place, right? Markiert hier den Krieg, der hier He stattfindet. comes down and he's mad, right? Er kommt herab und er ist jetzt zornig. And it's marking the 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plagues, right? Markiert dann hier diese 7 Plagen. It's the wrath, right? Das ist der Zorn, richtig? Next paragraph. Nächster Absatz. It says, the forces of darkness will unite with human agents who have given themselves into the control of Satan. And the same scenes that were exhibited at the trial, rejection, and crucifixion of Christ will be revived. Right here. Right? Genau. Okay. Through yielding to satanic influences, men will be transformed into fiends, and those who were created in the image of God were formed to honor and glorify their Creator will become the habitation of dragons, and Satan will see in an apostate race his masterpiece of evil, men who reflect his own image. Because at the midnight cry, all character is revealed. Right? Im Mitternachtsruf wird jeglicher Charakter offenbart werden. Okay, so those are my arguments for why Revelation 12 is laid out like so, and it's showing both the time of trouble and the time of peace. Das wären jetzt meine Argumente, warum ich Offenbarung 12 so auslege, wie ich es jetzt getan habe. Und dann würde die 1260 jeweils eine Zeit der Trübsal darstellen und eine Zeit des Friedens. Okay, so when you do, everything has to harmonize, right? You have to be able to, everything has to fit into place according to the structure. Also es muss miteinander harmonieren und alles muss an den Platz gesetzt werden können, gemäß der Struktur. Okay. Okay, we're right on time. Let's Und wir sind pünktlich. close with Dann lass uns mit Gebet abschließen. Dear Heavenly Father, Lieber himmlischer Vater, I thank you for this new day of life, ich danke für diesen neuen Tag des Lebens, also for the Sabbath that is soon to come upon us. auch für den Sabbat, der jetzt bald über uns kommt. And I want to thank you also for the things that you are trying to clarify for each chapter. Und ich danke auch für die Dinge, womit du versuchst, uns jedes Kapitel zu deutlicher erkennen zu lassen. Help us, Father, also to make our own all these connections, Und bitte hilf, dass wir uns auch all diese Verbindungen zu eigen machen, to be able to see better. damit wir in der Lage sind, besser es selbst zu sehen. I want to ask you that you will please help us to use all these truths in order to be a help for us during this day. Ich bitte auch, dass du uns hilfst, mit diesen Wahrheiten sie so zu benutzen, dass sie für uns eine Hilfe für den heutigen Tag sein mögen. So help us to make peace with you today and begin the Sabbath with the right mindset. Ich helfe uns dann heute mit dir Frieden zu schließen, dass wir den Sabbat im richtigen Gedankengut beginnen können. In Jesus' name, amen. In Jesu Namen. Amen. Mhm.